Jes, mora čovjek sve što Zna, ono skoro mi se bio ugasio gore, rekao ja sad dospijem. Ono stvarno krenuo da ga grmi. No jako je, nego ja rekao, da stanemo gore kod pumpe. Ništa mi nije odgovorio, brate. Krenuli smo na motoskup u Zrenjanin, u Mužlju, kod Zrenjanina. Ne predstavlja ni kiša, nikakav problem. Nema problema, vrate, provala je oblaka. Ne odustajemo od cilja. Provala je oblaka, znači, davno nismo vidjeli veću kišu. Kišna odela uvijek nosimo, ali je fora, jesu. Ne, ja sam poneo. Nego da stavimo, da ne stavimo. Brate, tamo se sklonimo. Da, stavimo kišnu odelu. I haos, brate, kako kiša. Haos. Evo, sad stađe. Ovo je kod mene čuče. Svakako idemo, nema veze, bilo je prije jak pljusak, nakupili smo se lično kod rukave. Ali to nam je što nam je. Tamo nema kiše. Nema veze, idemo dalje, malo pauze pa džabe smo i proli.
Bravo, hvala. Do 5 km vrteli i dok nisam ukucao na mapi. A prošli dan nemate sve, pa pokazuje... Pa neki čovjek kaže druga levo. Može jedna sad ovako, da se smirite, pošto ste na skoro. Jedan Rottweiler s kojkom je za usporedno, znaš? Ne plaća se ulaz, nama je 25. rođendan koji slavimo. Ovo ti ostaje za uspomenu, a ako ga ne želiš, možeš samo da ga menjaš za piće. To staje. Ali mi izgleda kod tvoj, Skin. Bravo. Ovo ćemo za šank, da. Stigo smo do muža, gdje si hake, Zrenjanin. Auto skup. Evo me, ovamo goru u Edo kako je bila vožnja, brate. Nemam riječi, natopio se, brat, znači pojeli smo kišu, sem teku. Brate, ne pamtimo da je duže padalo. Što sam trebao nešto? Evo ga, brat, koji je iz kraljevskog apartmana, isto. Ništa, brate, idi ti. Mi smo tu ćemo. Ako se mi ne vidimo, a ja ću da vidim, ja još Razumem, nismo odlično, odgovorili super, gore odlično. za ovo.
tekilu, nešto tamo. Još jednu kapu. Još jednu kapu. Ne, dosta mi se. Da ne si dolije ulazimo u motoklub. Poštovanje gospodo, vi ste umorni, jeste? Ne, ja, boga mi jesam i ja. A ovdje ekipa iz kluba. Dobra ekipa, lep klub, dobro društvo. Da vidimo. Čuli smo se bili. Muzika, prostor. Mi ovdje spavamo. U većini slučajeva ni ne idemo kući. To spavaone, brate, sve. Da ne budim. Odlično, dobro, kuhinja. Sve sa ukusom u raju. Ne, ma šta. Jedu. Nema brazer. Evo gdje štafeta gore, Jackie. Evo gdje štafeta. Evo malo svetlost. To je to. Svaka čast. Prelepo, nema šta.
Evo nas, nama to skupo muždli i ovdje sedimo sa jednom legendom koji je svirao sa Rajkom, pokojnim Rajkom Kojićem koji je svirao u Riblje pokojnim Rajkom Kojićem iz Riblje Čorbe, da. Kad se vratio u svoje rodno selo, onda smo svirali zajedno. Koje godine je bilo to? 93. do 96. 93. do 96.
kom bendu ste svirali bili? No, ovako, lokalno smo se skupljali i svirali. Lokalci? Da. Nismo band pravili, nego tako, se skupljali. Kod njega, kod mene. Kod njega je bio studio. Svirali smo. Znači, šta si ti svirao tad? Ritam. Ritam, gitaru u suštini. Jer on mi je rekao da neću nikad naučiti solo. Imam kratke prste. A stvarno svi koji sviraju solo imaju duge Ne moram da znači, ja znam. Probao sam. Znam, ja kratke prste, do duše, i jedva i bare hvatam. Probam ja. Jedva i bare hvate, znaš ono. Ali svaka čast. I sad te svirate nigde, ništa? Ne, kući, za svoju dušu. Svaki dan, od 2000-te kako sam manuo alkohol do dana današnjeg, svaki dan. Za svoju dušu. 22 godine. Po sat, 2, 3, koliko? Po 2, 3 sata. Ali pazi, Neke svoje repertoare sigurno. ne, pustim muziku i pratim i skidam šta hoću. Sviram ili izjutra, ili u toku dana, ili preko noći zaspem, pa se probudim. Pola 3 preko noći, ja upalim i glavu. Neki bend nije te zvao, nije nešto lice. Neki bend da ti predloži. Ne, pa imali smo mi lokalne bendove naše. Grupa Koma, Suze liju kišne gliste, Kišne Trula gliste. višnja. Trula višnja. To su iz Vojvodine, ja? Svaka čast. Svaka čast. Evo, čast im je bilo da upoznamo jednog iz Vojvođanskih rock grupa koji su učestvovali u velikoj sceni. Ovo je njegov drug. Ovo je Edo Orčić, najbolji restoran Granada, Novi Pazar. Ovo je brat Tamel, najbolji mehaničar sela Kovac Dubrovačka, 405, jel? 412, izvinjavam se. Rock and roll, brate, Zrenjanin. Idemo dalje. Tako je, brate moj, idemo dalje. Živjelo bratstvo i jedinstvo, jel? Smrt fašizmu, sloboda naroda. U zdravlje. Nije mi važno što te ne znam, ali pak popij sa mnom, otkrit ću ti nešto od nečeg. Prokleto davno dugom je nemam, dugom širim teška vremena, prijatelju moj, samo mi otkrivam, teška vremena. Nisi meni sve, ti mi daješ sve, i kad tebe nema, teško mi je. Ako te ikad budu pitali, ja nisam sada oni dani svi, samo sa suzama u očima. Plačem jer nisi moja jedina. Hej, suvadan, ajmo mi to suvadan, da li si kad mene volela? Hej, suvadan, suvadan, da li si kad mene volela? Hej, ajmo mi Uno, due, tre, quattro! Suada! Ajmo dole, ajde glupan! Sorry. Da li si kad me ne volela? Hladno srce ostani.
Motoskup mužnja, neće motoskup u Srbiji ikad, znate. To je to, ovdje je ovo do kraja. Nije važno mi, tek kiša jesenja osjeća. Posle popeo popeo. Kako kad kiša sprema se, samo da znaš ti za mnu, da mislim na tebe, kap po kap, i opet padat će te ruke kiše jesenje. Će mi trebat. Jebi ga do Beograda mi je pojma nema. Ja sam sad vremena prespavao. Ajde, može slobodno. Može. Gospodo, živjeli. Hvala što ste bili. Hvala vama na svemu.